Naidi oro Khumulwng PTI College ni porinai Mahina Reang, Sania Reang, naidi. I was not there. Borok tini oro thulaimani manjakha. I was not there. Thulai manjakha ang bini bwsai, Sania ni bwsai ang Jiten Kumar Tripura, ani proof tongo, ang bo bai kai. Haino hai tei kaisa mangpili kasui phaikha. Omo hinkhe Dara Jiten Tripura ni bihik kubuni chwla bai thubui manjakha, haikhe tongwi manjakha. Omo bahai khe hinkhe borok porina dosa riwi ITI college haikhe room bara tongwi pori laina hinwi chwla bai room bara baksa tongmani manjakha. Dara Jiten Tripura ni bihikni loge tei kaisa bwrwi bo tongo. Dara Jiten Tripura ni bihikni mung wngkha Sahina Reang, tei kaisa bini logeni wngkha Mahi Reang. Borok kwnwi khe room bara tongmani o jaga bui borok bai baksa chwla bo tongmani manjakha. Hinkhe o video clip kisa nai naidi. Bo nini chwla da? Sorry. Bo ani chwla, ang confirm khai. Hey, nwng bini bwrwi da? Bo bai ang thulai bwsa khibijak saiman. Bwsa khibijak. Tinjona khibijak saiman. Saimano? Bhai, talk slowly, don't talk with attitude. Don't talk with attitude. Camera. Do you know these guys are married? Do you know these guys are married? Do you know? Thik ase. Do you know that? Yeah, I have proof. Once you said that you guys are married. Ang bono ring khai khe. Once you said, you, Basi, I'm sorry about that. Once you said you have proof, right? And then now you are saying you don't have proof. What is that, Basi? Abo le ang ekdom chajakliya, Basi. If I ask the same thing to you. Naidi oro Khumulwng PTI College ni porinai Mahina Reang. Got married before? Sania Reang, naidi. I was not there. Borok tini oro thulaimani manjakha. I was not there. Thulai manjakha ang bini bwsai, Sania ni bwsai ang Jiten Kumar Tripura, ani proof tongo, ang bo bai kaijakjak. Ang obo kaisa, kaisa ang omoni rice ang bichar sano, ani je bo 6-7 bosor tongmani khorcha khaikha. Naidi, bo bini chwla pho, bo bini bihik saka, chwla saka, but kaijak di, tabuk no ma kaijaknai. Hinkhe norok nukgwi mankha na, o mangpili, bwswk lachima singcha mangpili. Dara Jiten Tripura, bo borok kaijakmani proof, haikhe ba borok buphuru malai, omo joto proof, pura full detail bo sai khwna rwkha phone twi, norok khwnawi naidi bo tamo saka. Dara. Miya o mani bini bwsai to ang do. Nor kaijak kha? Chini proof bo tongo do. Mani court marriage to khaijak ya. Hwnkhe? Bini mwnai bo tongo, chwng kaijakmani. Mani borok kaijak lai kha? Chwng kaijakmani khe Chondi Mata Mondir tongya da? Chondi Mata wng biyang side to? Omorpur Chondi Mata Mondir. Oh. Oroni chwng omo sindur nawi, hwnkhe borok nawi, o borokni yang thanani lama digi boso kaijak di. Oboni pore kaijak kha tei waisa ani room o thangkha bo ang oro rent tongo sub room. Bo bujikha. Amo bo bosoro norok kisa kaijakmani? Chwng kaijakmani minimum 2 year, 3 year wngkha. 2 year wngkha. Hwnkhe 2024, 2022. 2022 kaijakmani. Oboni age to chwng एक सिर्फ घटकाया फंडा रे। Police thangwi bo mani chwng malai mani omorok police bai bo chini Munu thana o chini already se tongo. Tangwi abo khe? Mani bo bai hamjaklaimani hinkhe manjakha bini babu song, bini babu song omo phaikha, ani parents phaikha, hinkhe chwngno police som twlangkha, norok hor horo tangwi haikhe malairok joto proof bo tongo do. Omoni pore police saka, jodi bwrwi gosikha hwnkhe norok parents sawi kainai na kaiya, bwrwini buma bupha jodi norokno kaiya hwnkhe nwng jail ma thangnai. Hinkhe oboni pore bwrwini bupha saka, haikhe ya, pori laithok, porimani pore ang chwng kailai rwsinai. Oboni pore hinkhe bo ano ringhogwi sao, haikhe kaijak di, kaijak kha, bini parents hoite bini joto se sio. Chwng koi bosor relationship, bini nogo thangjak, haikhe, haikhe bini A to Z se saimano, ani family hoite, bini family hoite. Oboni pore o dino ang omo ani dolni oro phaikha tender nana bagwi do. Hinkhe bo koyek din ang kisa kamo busy tongjak do. Hinkhe Bagwi aswk mang si tong, tei next video malainai. Tongmani kwtal wngwi tong subscribe khlai di. Norokni bagwi omo hai Kokborok explain video teibo phai tongo, aboni norok subscribe khlai tongdi.